Yn gynter yn credu deallwriaeth o pwy sy'n defnyddio gwasanaethau. Mae'n peryg os chi'n meddwl mae yna rai gwasanaethau sy'n arbennig i bobl hŷn. Mae bobl hŷn yn defnyddio pob gwasanaeth bron sydd gan llywodraeth leol. Os maen nhw eisiau teithio, maen nhw eisiau aros mewn y gymuned, maen nhw eisiau gweithio a gyfrannu at y gymuned. Ac mae'n pwysig bod ni'n gadael hynny digwydd. Y peryg yw, os chi'n just edrych ar gwarchod a gwasanaethau, chi'n meddwl sy'n bwysig i bobl hŷn. Dyw hynny ddim o reidrwydd yn sicrhau bod bobl hŷn yn gallu chwarae rhan nhw yn y gymuned. A maen nhw eisiau chwarae rhan nhw. Ac felly mae'n bwysig ni'n edrych ar pethau fel trafnidiaeth a pob rhan o'r gwasanaeth mae Llywodraeth Leol yn cynnig. Hefyd mae'n bwysig bod Llywodraeth Leol yn sicrhau bod nhw'n gwybod beth sy'n digwydd yn rhannau eraill o'r gwasanaethau cyhoeddus yn eu ardal nhw. Ac hefyd beth sydd ar gael yn y sector wirfoddol. Mae pob un o'r rhain yn bwysig i sicrhau bod ni'n gweld yn y dyfodol bod bobl hŷn yn aros, fel yn gweud, yn chwarae rhan nhw yn y gymuned. A rhaid cofio, cwrs, os ni'n edrych ar y degawd nesaf, bydd hi'n gweld canradd o bobl hŷn yn cynyddu yng Nghymru. Bron chwarter o Gymru mewn 20 mlynedd, bydd dros 65. Ac mae hynny yn meddwl, does dim gwasanaeth arbennig i bobl hŷn. Maen nhw eisiau pob un o'r gwasanaethau cyhoeddus.